Long Tribali Birmani Parani Bwkhuk Bukhruti Tripura Tini Fungo Hatiwo Faimani Bini Loge Sungbai Hatiwo Faimani Yagulo Nogo Kifili Sogolia Kumajak Tabuk Bini Saike Nogono Tango Sogoika Bini Loge Sung Bukhruti Tripura tak phano nogo sogoyako bini bando bibai malai mani yagulo bojaga thangka saimanliya belake wana lajak Bukhruti Tripura ni buma tei bufa sungro tei bolukurong no koijaka je bini sajok no nukhe ok kokduk number sahornani bagai kokduk number hingke 700 58258858 in nahajo kamago himane bakhle kama dinu ata nakholo nokbeni bokaino nok thanai nai thali hajani nok jani ke bok phale ke ai ke thokori nai gari thokdanani phale nani achiai badar phale ai bojak thaka tama ha munugo boys basurong no 17 para khai baro para Birmani para bo in khai bo dikram para salani masu para khai samire rami nok khai kaijak baksano phale mani kaijak ja mane sobai phai mani bazar khai kaini baksano phayo bini chala bai salani bai bai phayo bini ma bai geta khai chala khai baro chala khai nogo muti sunong kha muti sidia bolai muti naraba sangpha wa hinai sing ta haibono tikhle jaksina cersta kai hai kaman ani bungkhaita Bukhruti Tripura bes basurong no 17 nongkai Bukhruti ni takalai boma angka tongla bojo kasi su plan basa kuru kale jalai nai ngai nang tabo lukurong no ta sanai ini bas lukurong no ta sanai lama ke kasogai man khai kya sakon man khai sakone rodi kya tung number mobile number ina ini sadi mobile number ona nahajo kamago himane bakhle kama boro thanane hini nokni na khulmane teni kama go 8 somoyo bokani no khusiraji kaikha hamjak jalaioi teni kaini nakhol jalaioi phailaioi no thanadi jan tai chana ba gorib ba hinoi ang holmani hingai rang 500 boro holja ke muno thokpali nai thamani bok thanai pe kya hingai thanam ke gai ang bor thongai khor muno mala jale bori kaisa adon bisar khonjani tilang phakya pum nokai oburin sidi sini oburin nebo mane nungkai to sini yo bumung maya nong nogro ko phaijaga phajak hingai chamai sungor ba thanja ai ni babim busai na ai chalap sate khai tha chong kia man khai kia rutu ke kariro jadi number bo parane Birmani para si ani basani singtong mai para kai boys basurong no 17 বছর nge thanarago missing dari rok de khaileka ne khale jak nini bumung khai borun muson Bukhruti ni bofa ang kamanani bumung khai Bukhruti kamanani bumung Bukhruti